los planos de vuelo. Claro, viste que tenés un cuadradito Sí, para con poner eso, porque nunca lo vi como. Nunca lo vi completo así. No, como no necesita nada de lo que está en el auto, ¿no? Si no queda ahí un grande, claro. ¿Qué quiere que haga? No sé, queda a decisión de la comisión. Yo quiero poner la vez. O sea, digo para nada. Hace un juego. Sí. Listo, la presenta el dato. Sí.